nasa takin hi Pastor Harangajao, Pastor Biel, PWF hai, PYF hai, Biel, hai, sienna. Hi taka voi tu kai khawma hai po po. Rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Voi tu kai chairperson khan a lungrila po po tia, ka lungrila po po ka hril chu dinelna um naw ding a nih a. Chuleiin chun thiem takin hun kha hmang tum ei ta, kei khawm ka buoi tho a. Program ka zuk en khan dar 10 an thawka dar 10 phat a chen ve a nih a. Chu chu dar 10 kha first bell a ni chun dar 10 a chen ve kha second bell ding a ni nawk a. Darkar 1 chau chun thuhril le installation la um nawk bawk ding. Chun sunna hun ser le ṭantu le ka ta ka ngaituo ta chu. Ana chu tuta ei program ang chun tuhin 11 le ka sana chun minute 5 a nih a. Iengtin amani ei lo 10 phat a chen ve chun ei ṭin hman reng reng chu ring a um ta naw a. Minute 25 chau a um ta a, ei program ang tak chun. Amiruokchu ṭhalaihai kha inelna khawm kha 12 chen ve tieng ṭan hman tho dingin hang inbuotsai ei ta. Chun Harangajao tuta ṭuma Jubilee hun ni bawk, nuhmei pawlhaiin thuhril dinga ditsakna an mi pek hi ropui hi kang ti em em el a, keia tieng pang khan kan sit khawp el a. Amiruokchu Lalpa zara ditsakna an mi pek a ni leiin kang ti a, lawm takin kang pawm a. Chu chau ni lovin hi Harangajao biel hi an ṭana inthawkin neitu hi kan inti deu a, kan pa puipa Reverend Lalosing hin Harangajao hi a hril ngun em em el a, a ngaituo a, a lungril khawm hi an voi a. 2010 a inthawka 13 biel pastor a thaw lai ruok khan chu hi quarter a um thei nawna san chu ei hriet vawng a, Ngaipantlang Presbytery Executive Secretary le a kawp lei khan hi Harangajao tieng pang kha chu a hung um thei naw a, biel a hung fang a, office a kai bawk a. Amiruokchu kha hun sung kem ditsakna ei hung pek a, 2012 khan PWF inkhawmpui hi hun venga bawk hin Krista Isu sipai ṭha ti thupui hril dingin in mi ko a, Pathien zarin ka hung hril a. Chun 2018 bawk khan hi hun venga bawk hin nuhmei inkhawmpuia thuhrilna hun in mi pek a, kha ṭuma thupui chu thienghlimna ti a nih a. Chun 2019 khawm khan seminar ei nei a, biel hi biekina bawk hin ei thaw nawk a, paper ka hung present a. Khang ka ngaituo chun hi tuta ṭuma ka hung lan chu a tam ta a, ni danga program danga hai lem chun tam ta em em el a ni, hun veng ka hung hi ka ti a. Chuleiin chun in mi ditsakna hi kha ropui kang ti bawk a. Chun ei thupui hi a tirin kei chauin ka hril ding ka sawn a. Ei secretary-in thupui mi hung pek khan a background hai khawm kha iemani tawk kang hril dingin ka ta, kan buotsai a ni chu. Chu iemani chen hnunga khan inkhawmpui tawm el khan handbook kha a mi hung thawn a, WhatsApp-in. Ka zuk en chu kei chau ni ta lo khan hi thupui hi reng ei hril ding a tan ka buoi ta a. Ka hril hai kha min ka hril tum hen lo hril el ta dim, annawleh mi hril ka lo hril el dim ka ta, kei kha hmasain ka buoi a. Amiruokchu ei pastor Reverend Hauthangsawn hi kang phone a, hi taksa dana chun hi tu mi dang a ni naw, kei ding chun ei ka pu hai ding a ni bawk baka a nuhmei thi ta hai khawm kha ka sang ding a ni a, kan innel khawp el a, ka nek chun a upa met a, amiruokchu kang phone a, i thupui siem dan mi hung hril rawh, nakie i hril tum lo hril ka ti, ka ti a, a nui khan za deu ni ti, Mahur Bazar a kai lai kha nia, ina um ka um nawh. Pathien thu chu hril seng ni lo a ta, a ṭha em em el a hung ti kha, a ṭha thei e, ka zalen ta, ka nuom dan dan, vawituk chu thupui hril tang ka ti, ka ti a. Kha lei khan ama khawmin zan tieng a hung hril nawk ding a na, hi thupui hriltu hmasa hai khawm khan an lo hril ta, hi ka tum dan chu zirtawp zan kha, ni nga zan kha inkhawm hung nang ka tum a, hi ka ṭapa U Chalrokhumin a thuhril ding hi mi lo hril ta reng a ni a, kei khawm ka lo phurpui a. An le khan Retzawl le Kaporchera kar kha ni nga ta, darkar 1 neka tam kan hang traffic-in a mi chawk buoi a. Darkar 2 chuong lama hmun thuma kan hung chawl a. Dar 6 le chenve tieng manaw ka hung tlung chau kha kan khawm hman ta naw a. Amiruokchu thuhriltuhai ṭha tak takin ei ngaithlak ta a le. Thuhmang hril sei naw ning a, hi hun a tlawm ta em em a. Amiruokchu ei chairman-in zalenna mi pek met tho lei khan ka zuk huoisen tho a. Awle, vawituk a ei thupui chu Tho la var rawh ti kha ni a, ei lo ngaithlak ta a, zani hai khawm kha, zani tuk hai khawm khan, zani zan tir ruok chu ṭhalai han thupui dang an nei a. Tho la var rawh ti a nih. Pathien thu ei chairman an thawk khawmin ei ngaithlak ta khawmin ei thupui hi hang ngaithla nawk tum ei ta. Isai bung 60 chang 1 an thawka chang 4, chun Mathai bung 5 chang 14 an thawka 16 ei hang ngaithlak ding a nih. Pathien thu lo ngaithla ei tih. Tho la var rawh, i var chu a hung tlung a, Lalpa ropuina chu i chunga hung suok ta hi. Ngai ta, inthimin lei hnuoi hi an khum ding a ni si a. Inthingsa mupin mihai an khum bawk ding a nih. Nisienlakhawm Lalpa chu i chunga hung suok a ta, a ropuina chu i chunga lan lang a tih. Chuongchun hnam tin chu i var tieng chun hung an ta, lalhai khawm i hung suok varna tieng chun hung bawk an tih. Tang la, i mitin len vel la, en rawh, an rengin an inkhawm a, i kuoma an hung a ni hi. I nauhai, i naupasalhai chu hla taka inthawkin hung an ta, i nau nuhmeihai chu hung pawm an tih. Chun Thuthlung Thar tieng. Chanchin Ṭha Mathai bung 5 chang 14 le inthoka 16 lo ngaithla nawk ei tih. Khawvel var in nih, tlang sipa khaw um chu thup hmang thei a ni nawh. Miin khawnvar sitin leikhawr hnuoia an sie ngai nawh. A siena an sie lem hlak. Chuongchun in sunga mi po po a en hlak. Chuong ang bawkin in var chu mi mithmua var raw se. Chuongchun in thilthaw ṭhathai hmung an ta, in Pa vana mi chawimawi thei an tih. Lalpan a thu thienghlim ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei nawk ei tih. Chungnung tak Lalpa kan Pathien, Harangajao Pastor Biel inkhawmpui chau ni loin Silver Jubilee ni bawk huna Lalpa hi PWF chanpuola kei khawm ditsakna an hung pek a. Nangma zar chauin Jubilee program hai khawm tlung takin zani hmasak hai kan hang hmang zo a. Zani hai khawm rorelna tlung taka nei zo a, vawituk hin PWF chanpuola inkhawmna hun ṭha kan hang hmu thei hi kan lawm e Lalpa, lawmthu kan hril che a nih. Kan ṭhatna le kan felna angin mi thungrul naw a Lalpa, ṭhatna le felna nei lo hai kan ni a. Amiruokchu kan suolna ang khawmin mi thungrul naw Lalpa, vawituk hin kan lawm em em el hi huna hin nangma thucha ropui tak el ngaituo tlang thei dinga hieng zani mi hung ṭhuoi khawm leiin tharin lawmthu kan hril che. Kan thupui ruok hi chu tho la var rawh ti hi chu Lalpa, mihriem ṭawngbau chun hril suok zo naw kan tih. Kan hrietna khawm a famkim naw a Lalpa, amiruokchu nangin kan phak ang tawka vawituk i thu kan hang hril ding hi mal hung sawm dingin kan ngen che a. Kei suok hmangin Lalpa, kan phak ang tawka i thu kan hang hril ding hi nangin mi hung hrilpui la. Ngaithlatuhai le thlarau tieng malsawmna changa kan renga min ṭintir dingin kan ngen che a nih. Chuonghai chu mi sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Hi vawisun ei thupui kha ei lo ngaithlak ta a, iemani zat kha. Amiruokchu ka hung inbuotsai tho ta lei khan a background tieng khawm ei lo sui tho ta khawmin thuhriltu hmasa han tawm ti hung hril tum ei ta. Hi Isai lekhabu hi lekhabu mak tak el a ni a, an ti a. A san chu Bible hi bu hi bu 66 a um a. Isai khawm hi bung 66 a um a ni chu. Thuthlung Thara hin, Thuthlung Hluia hin lekhabu 39 a um a, Thuthlung Thara 27 um bawk a ni chu. Chutaka chun Isai hi bung khat an, mi pathumin an ziek angin mi thiemhai chun an sui ta a, tienlai chun mi pakhat ziek ang chau, mi pakhat ziekin ei lo ngai a. Amiruokchu mi thiemhai le Pathien thu thiem an hang sui, an hang sui chun mi pathum kutsuok ni dingin an ring ta a. Bung 1 a inthoka bung 39 hi Jerusalema zawlnei Isai ziekin an pawm a. Chu chu inlarna, temple-a khawm inlarna hmu ni kha Isaiin, hi takin, kei hi takin ka um mi tir ta la ti kha, i kha zawlnei kha niin an ring a. Chutaka chun mi pathumin hmun tum tuma an ziek, an ringna san chu hrilfietuhai chun hieng hin an ti a, sap ṭawnga chun, "A little Bible within the Bible." Chu umzie chu Bible, lekha hi Bible sunga khan Bible chimte um ti ang deu a ni chu. Chu umzie chu Isai zieka khan bung 39 chen kha Jerusalem zawlnei Isai ziek angin hrilin a um a. Bung 40 a inthoka 55 sung hi Isai pahnina, Deutero Isaiah an ti a, saphai chun chu chu salin tang lai vela zawlneiin mihai thlamuongna dinga a ziek a nih ti a ni bawk a nih. Chutaka chun Thuthlung Thara bu 27 um ei ti kha, bung 39 chen kha bung 1 a inthoka zawlnei Isai ziek a ni a. Sal an intang a inthoka sal intang suok hnung chena kha bu 27 a ni a. Bible le an ang ti ni chu a bung hi Bible bu 66 le lo inchik nuom a um a. Chun Isai bung 56 a inthoka 66 hi Isai pathumna an ti nawk a. Chu chu sal intang suok hnunga, ti ngai ti Israelhai sal an intang zo hnunga, an intang an kir nawk hnunga zawlneiin a thuziek a nih an ti nawk a. Chu chu saphai chun Isai pathumna Trito Isaiah an ti ni. Chu chu Isai lekhabu hi Sunday School-a khawm ei inchuk a, ei hriet vawng ring a um a, amiruokchu vawitukin ei zuk hril thar nawk ni sien la. Chutaka chun Isai pathumna Tuta ei thupui hi Isai pathumna hung sunga mi a ni a, Isai bung 60. Tu khan chang 1 a inthoka chang 4 ei hung tiem a, danghai khawm tiem zawm thei ni sien khawm chu umzie chu, salin tang an suok hnunga, Jerusalem an hluo nawk hnunga, hi zawlneiin mihai sukharna dinga infuina thu khawm ni sien la a ziek a ni a. Chun Israelhai chanchin kha ei sui a, Sunday School-a khawm tu kum chu Ezekiel ei inchuk a, nikum khan Jeremia ei thaw bawk a. BC 722 vel, 723 vel khan Assuria lalin Hmar tieng lalram, Israel lalram kha a suksiet a, sala a ṭhuoi a ti ei hmu ni kha. Israel lalram khawm khan a tir chun Solomon hun lai chun lalram pakhatin an um a. A naupa Rehoboam thawk khan lalram pahniin an um ta ni kha. Hmar tieng lalram ei ti chu Israel hnam 10 ei ti a na chu an dik taka ding chun hnam kuo le a chenve an um a. Chu taka chun hnam 10-hai umna ti lei ti kha kha Hmar tieng lalram an ti, an khawpui kha Samaria ni a. Chun sim tieng lalram ei ti chun Juda le Benjamin hai umna, Lal David a thlahai peiin lalna kha kha sim tieng lalram ei ti bawk a nih. Chu taka chun Assuria lalin BC 722 vel, 23 khan Samari khuo chu hang lak a, a mi lienhai le, lalhai le sala a ṭhuoi a. Hmun tina a thawn dar a ni kha Assuria lalin. Chu taka chun kum 100 le ti vel liem hnunga chun Nebuchadnezzar-in sim tieng lalram Jerusalem kha hang run nawk a. Chu taka chun BC 597 khan an hang inhuol ṭan a ni kha, an hang. Chu taka chun Jerusalem suksieta um hi chu a sala an intang runpui ti ngei ti. 580, BC 87 vel khan Babylon-a ṭhuoiin an um a ni kha ti ei hmu ni kha. Chuleiin chun Babylon sala an intang kha kum 70 deu thaw a ni a, sawt em em el a, temple-a no thienghlimhai khawm ni raw se, iengkim kha, rangkachak bur le belhai khawm kha Babylon tieng an lak a ni ti ei hmu a. An temple khawm kha suksietin a um a. Jerusalem kul khawm kha a kang ram a ni ti ei hmu ni kha ti. Chuleiin chun Lalpa Pathienin a mi Israelhai chu sala inthoka an kir kha a lo nuom ta leiin, Lal Kura Persia lal, Pathien um ring naw ni sien khawm, Lal Kura, Pathien hriek nal ka sie hlaw a ti ni kha ti, Lalpa Pathien hriek nal. Israel mipuihai sandam nawk ding khan Lal Kura kha Lalpan a lo ruot a, Babylon a hni a. Lal Kura thupekin Jerusalem tieng an kir nawk a ni kha. An reng lem kha chu an kir ring a um ta nawh. Zerubbabel a ruoi khawmin an kir a. Chu taka chun lal sum hmangin Ezra bung 4, bung 6 chang 4 khan ei hmu ni kha. Lal sum hmangin Jerusalem temple khawm kha an indin nawk a ni ti ei hmu ni kha. Chu taka chun sala inthokin an hung kir ta a. Sala an um sung kha lo sawt em em el a. Lalpa Pathien danhai khawm kha an lo ngaituo ta naw ning a ta. Zani ei thuhriltuhai khawm an hung hril ta tho a. Sala inthoka an kir hnung, Jerusalem an hluo hnung khan nasa takin Israelhai chu an nun kha an fuk tak tak thei ta naw a. Chuleiin chun Isai bung 56 ei en chun Israel ral vengtu ṭhuoituhai chu zal zing i mu he em em, an hlawkna ding chau zawng angin zawlneiin a hril a. Chun chang 12 en lem chun, zu in ei inthun sip ding an lawm an ti a, zu dawnna kha nasa takin a um bawk a. Chun Isai bung 57 chang 3 ei en lem chun dawithiemna, dawithiem dam kha an ring ta mei mei a nih. Isai bung 58 ei en nawk chun bu an nghei a, an bu nghei dan khawm an dik nawh. An chunga khan Lalpa kha lawm naw em em a ni ti kha ei hmu a nih. Uiret an ching a, nawchizawr an um bawk a. Chuong chun nuhmei pasal naw khawm kha an hmang suol ti chu Isai bung 57 chang 7 khan ei hmu bawk a. Isai bung 59 chang 14 lem chun indikna hlak chu a lut thei ta naw a. Khaw thutak chu kawtthlera chun a tlu zing a ti a ni kha. Chuong chun sal intang suok tahai kha, lungrila hliem lo tuor tahai, lungrila na em em el, mi tam tak, tar tak takhai khan chu Jerusalem tluksiet hmu tahai khawm kha iemani zat um an ta. Chuonghai chu lungrila hliem nasa tak lo tuor tahai kha an ni a. Chuonghai chu zawlneiin tho suok ro, tho la var rawh tiin thucha hril kha an lo ṭul ta a. Chuleiin chun mi lungril ngui tahai, har thei ta lohai kha, fe rawh, tho rawh, suok rawh ti kha an lo ṭul ta ni chu ti. Chuleiin chun hi taka zawlnei bung 60 ei en hin thuthlung thar hung tlung ding hlim thla khawm kha a lo ep lawk a ni ti kha ei hmu bawk a nih. Chuleiin chun ei thupui umzie tak el tho la var rawh ti kha tawiten la zuk hrilfie tum ei ta. Tho la ti hi a sap ṭawnga chun arise ti a ni a. Chu chu ei ṭawng ding chun ṭhung suok, ngir suok tia hril ni thei bawk a ta. Chun Compact Oxford Reference Dictionary-a chun hieng hin a Hmar ṭawngin hril ei tih, sap ṭawnga chu hril naw ngei ta. A chun hung hring suok ti amanih, hung harh suok tina a nih. Intarlang, intar suok, suklang tia hril thei khawm a ni bawk a nih. Chun, chuleiin chun an hril hlak a, zal nek chun ṭhung hi a ṭha a, ṭhung nekin ngir a ṭha lem a, ngir nekin lawn a ṭha lem a ni chu. Chuleiin chun ringtuhai chu ei inlusukna inthokin tho har dingin hrilin ei um a nih ti hi vawisun ei hriet nuom em em el a nih. Chuleiin chun ringtuhai hi chawl hman ei ni nawh, muong hman ei ni nawh a ti ni kha ti maw hla phuoktuin. Chuleiin chun inlusu hman khawm ei ni ta naw a, tho har ding ei ni ti kha ei hriet nuom a um a nih. Chuong ang bawk chun ringtu nang le kei khawm hi Diabol sala ei intang ta a. Hi lai thu ei thupui ei ngaituo laia ei lungrila hung um chu chanchin ṭha hi a nih. Ei ramin thim tak el ti ngei ti, tlangmihai ei ni Hmar chau ka ti nawh, ei ni Zo hnathlakhai po po thina hnim hnuoia inṭhunghai ta dingin var ropui tak a hung var ta a. Tuipui rala inthokin saphai missionary an hung a. Ei ramahai, Mizoramahai, Manipur chanchin ṭha an hung hril a. Chuleiin chun inthima umhai chun var ei lo hmu ta a. Lalpa Isu Krista chanchin ṭha hi vawituk hin hre thar ei ta. Hi hla phuoktuin, Aw Pathien, nangma chanchin ṭha zara lawmthu kan hril che tia zani khan ei jubilee khan ei sak el dim ka tia ei sak naw a. Vawisun chu ei chairman hung thlang aw chu ni a. Lalpa Isu Krista chanchin ṭha jubilee dar a mi lo vuok pekna le Lalpa Isun, Lalpa Isu pieng ding tawma vantirkohai iem an hril kha. Ngai ta, mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum em em chu ka hung intlun cheu a nih, Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun hin chu chanchin ṭha lei chun silver jubilee khawm ei hmang thei ni chu ti. Harangajao district-in la naupang sien khawm ei hnam pumpui lem chun, ei ti ngei ti, Vawngzawl, Lakhipur le Ngaibantlang khawmin centenary ei hmang an ta kha, ieng leia am a na, chanchin ṭha lawmum em em. Lalpa Pathienin nang le kei ta ding a naupa neisun a mi hung tir chu chanchin ṭha dawngtuhai chu ei ni ni chu. Vawisun hin Diabol eini khawm Israelhai sal intang sung khan Lalpain Diabol suok inthokin a mi insuoktir ta a. Amiruokchu vawisun hin tho thei lo, la kun zing iengzam ei um ding aw, ei biel sunga te, ei ram sunga hin ti khawm ei ngaituo nuom em em chu ni. Chuleiin chun Sam ziektuin iengtin am a ti a, Sam number 43-a chun, Aw ka hringna, ieng dinga i kun zing am? Pathien beisei rawh, ama chu ka la inpak ding a ni si a, ka hmel sukmawitu le ka Pathien chu. Isu Krista sandamna zara chanchin ṭha lawmum lo dawngtuhai hi tho thei lova, mi ṭhung detu, mi baw detu hi ieng ieng am a na, vawituk hin hre thar ei tiu a. Tho suok thei lova mi siemtu hi vawituk ei jubilee hmang zo hin ei tho suok thei nawna inthoka tho suok dingin ei dit em em el chu ni. Chuleiin chun Lal Isu kha ei nuna hung lut theina dingin tho ei ta, kawt lo hawng pek ei tiu. Ieng ang sal am ei intang a ei ni te, iengtin am tho suok thei ei ta. Ieng hi am a na tho thei lova mi siemtu ti hi ei ngaituo hi ei nuom em em el a nih. Lal Isun Bethesda dila damnaw a sukdam ding khan sun lam a siem kha ti, Lalpa, dila hung infawn changa mi sietu ding ka nei naw a ti a, Lalpa Isun a sun lam kha ngaithlak naw. Tho la, i puon pha la la, ke inlawn ta rawh a ti ni chu ti. Chuleiin chun vawisun hin Lalpa Pathienin ei sun lamhai hi pawm naw ni. Ama in ei sal intangna inthokin a mi insuok ta. Chanchin ṭha zalenna dar chu ei lo hmu ta. Jubilee dar, Lalpa zar chauin zani hmasa khawm khan ei hotuhaiin an vuok kha maw. Kha kha iem a na an entir kha. Sala inthoka suokna dar a ni kha ti maw. Chuleiin chun chuonghai chu Lalpan tho suok dingin a mi ti ni ti hi chieng takin ei hriet nuom a um a nih. Chun a dawt nawka ding chun var ti kha, var rawh ti kha. Lang sui met ei ta, var chu ei hriet seng a, hi vawisun hin nisa var hnuoia ei um a. Nisa var dam, electric var dam, solar var dam, Petromax var dam, khawnvar var le dang dang bati dam ei sie ta, var hi ei mamaw a nih. Inthimna hmuna chun iem a na a mamaw chu var a nih. Chu chun var kha inthimna hmuna khan a var zuol bik a ni chu ti. Vawisun hin nisa var lei hin Petromax hung sie tin lam ṭangkai bek naw ni. Amiruokchu zana electric var le var a um chun a ṭangkai em em, a var kha a mawi zuolin an lang zuol a ni chu ti. Chuleiin chun thuvar pakhat, Rom, thuvar pakhat hi nge ti sap ṭawnga hi hieng hin an ziek a. "There is nothing more useful than sun and salt," a ti ni chu. Ni le chi neka poimaw lem thil dang reng reng a um thei nawh. Chuleiin chun ni le chi neka "There is nothing more useful than sun and salt," a ti a. Chu chu sap thuvar pakhata chun, ni le chi neka poimaw lem thil dang reng reng a um thei naw an ti ni chu. Chuleiin chun khawvelin var a mamaw a, chuong ang chi chun ringtuhaiin nisa neka var ropui lem Isu hi ei nei a nih. Thil dang po po neka var ropui lem chu Isu ei nei a. Chuleiin chu var ropui chu ringtuhai hi pekin ei um a nih. Lalpa Isu Krista sandamna changtuhai, Isu neituhai chu chu var chu pekin ei um a nih. Chu chun hla siemtu bawkin, nakie taka hring nisa neka var ropui lem chu Isu ka var a nih ti saktuhai hin ei var hi khawlam insuong ei ta, ei var hi ei var suok tak tak am ti khawm hi ei ngaituo nuom a um a ni chu ti. Chuleiin chun tirko Paula'n Efesi mihai kuoma chun hieng hin a lo hril a, in hma khan in thim in ni a, tu ruok hin chu Lalpa chun var in hung ni ta hi, var nauhai angin um ro. Ei pi le ei puhai kha ngaituo ro. Ei pi le puhai chun mi lu an lak a, khuo le khuo khawm an inrun hlak a, anni khan var a um naw a. An thilthawhai kha suol a nih ti khawm an hriet naw ni chu ti. Amiruokchu tuhin chu chanchin ṭha zara var neituhai kha ei lo ni ta a. Chuleiin chun chu var chu inthimna hmuna hin var a um chun automatic-in inthim hi chu an tawl kir el a nih. Chuleiin chun nisa hung var a, zan a hung inthim a, nisa hung suok ta chun inthim kha chu intawl kir a ti thu ta naw, automatic-in an tawl kir el a nih. Chuleiin chun ringtuhai hi inthimna hmuna hin Lalpa Pathien var rawh a mi ti a. Inthimna hmuna ei var chun var kha chu thil a thaw thei em em lei khan inthim kha chu an tawl kir el ding a nih ti kha ei hmu a nih. Chuleiin chun ei thupui var rawh ti umzie hi iem a na, thil ṭha thawin suklang rawh ti am a nih. Krista chanchin ṭha thutak ṭan tlat rawh. Annawleh ringumna le indikna hmang rawh ti dam. Thlarauva ra suokna ding tam tak a um a, chu chu i nunin ra suok rawh ti hai kha a hrilfiena ning a ta. Tukum han ra insuo ti thu kha ei beiruol thupui a ni a. Chuleiin chun thlarauva ra suokna ding tam tak hai kha var rawh. Tho la var rawh, ra suok rawh. Thlarau ra pakuohai dam kha ei hang sui hlak a. Chuleiin chun chu thlarau ra pakuohai kha ei nuna um kha khawlai hmuna am ei tarlang ding a na, hi khawvel inthim lai hin ei tarlang ding a nih ti chieng takin ei hmu a nih. Sap hla pakhata chun ringtu tinhai nuna hin khawnvar var a um a, ṭhenkhat chu a var mawi em em a, ṭhenkhat chu a var a chawi hle a an ti ni chu. Sap hla pakhata chun. Chuleiin chun ringtu tina hin nangma a var kha, a var mawi em em kha mihaiin an hmu am? Annawleh de rin rin, var chang chang ti dam kha vawituk hin ei ngaituo nuom em em el a nih. Chuleiin chun var chu khawvel hin a poimaw em em el a, mamaw a, hmu chakin khawvel hi an rum a nih. Tulai ei khawvel hang thlir ro. Ei ram hi a rethei a, fe le hungna khawm a awl a, ei an tak ei tel thei, amiruokchu ei maw, lawm a um ti ro maw, buoina sumpuina mi la zing le. Ram tin hang thlir ro, indona buoina ringatin ei siem ei unau Manipur hai chanchin ei hang ngaithlak lem hin chu ei i mu khawm an den thei naw. Lungril natna ding a tam em em, amiruokchu eini chu, tu chena hin chu Lalpa zarin, Lalpan rawngbawlna kut a mi, rawngbawlna kut a mi hawng pek a. Var la insuo thei dingin Lalpain hun am ṭha mi la pek a nih ti. Hi hun ṭha hi vawisun hin theinghil naw mei niu. Chuleiin chun hi khawvel inthim lai hin var suok dingin Lalpan nang le kei hi a mi ko a nih. Var suok ding ti kha iem a na, hi ṭhalai khawm ei um leiin var suok ding ti chu thil ṭha thaw dingin tirko Paula'n Efesi mihai kuoma a intin am a lo ti a. Thil ṭha thaw dinga siema umin Lalpain ei umna dingin thil ṭha thaw dinga siema umin ama kutsuok ei ni si a. Chu thil ṭha thaw chu ei umna dingin Lalpan a buotsai lawk a nih a lo ti a nih. Chuleiin chun hi khawvela hin thil ṭha thaw a, Krista nun mawi le chanchin ṭha tarlangtu dinga Lalpan a mi kohai chu ei nih. Chuleiin chun unauhai, iengtin am var insuo ei ta? Ei phak tawka Pathien thu ang taka ei umna pui var ei insuona a nih. Vawisun a critical zawngin hril chuong naw ngei ni, simple deuin ei hriet thiem dingin iengtin am var insuo ei ta? Vawisun hin ei phak ang tawka Pathien thu ang taka hringnun ei hmangna pui kha var ei insuona chun a ropui ti ro maw? Chuleiin chun ei thil ching ṭha nawhai Pathien hmingin bansan ngam inla hi Pu Hmingsang hi vawisun eini lai um a, ama khawmin lo ngai thiem sien la hi, ti la, tia inthoka inhre kan ni ta a. Saron lai a hung hlak a, Pu Hmingsang hi a hmel khawm a se naw a, sipai a ni bawk a, pieng khawm a ṭha a. Amiruokchu a hmel ei hmu chun a zu dawnna lei khan biek tlak bek bekin a um thei naw a nih, ama khawmin chu chu inphat naw ni a. Amiruokchu vawisun hin ka ngaituo a, Isu Krista le an intuok a inthokin U Hmingsang hi va lang a danglam de aw ka ti la, a san chu a zu dawn phutu ka ni a. Lampuia lawn laia buoi em em kan tleirang phutu ka ni leiin vawisun hin ei laia um a, hi ropui ka ti ni chu ti. Zani khan ka fe ma, U Hmingsang, nang pui fe ta. I zu dawn phutuhai, ei unau, ei Harangajao kuom vela chanchin ṭha hre naw hai, i mizie lo hre tahaiin Isu sandamna i chang hnunga aw, i varpui kha e, a suokpui hi maw, nang khun Pathien thu va hril ta ka ti pek a, zani khan. Chu chu ka zuk hril tum chu vawisun ei thupui len hmia kong hril a nih. Chuleiin chun invar chu mi hmu invar raw se. U Hmingsang a lo hmutuhai khan chu a danglam ta u an ti naw thei naw ding a ni chu ti. Ieng lei am a na, ama khan Krista var hung um ta a. Chu var chun a thil thaw suolhai khom kha thaw nuom ta naw a. A ruk ruk lo thaw khom ni raw se. A zu dawn khom kha thaw nuom ta naw ni chu ti. A ropui Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun unauhai, vawisuna ei thupui hi hang ngaituo ei tiu a. Iengtin am ei var suksuok ei ta? Lalpa Isu dit dan anga hringnun ei hmangpui hi aw, var ei suksuokna chu nih. Kan papui pa Reverend Lalzosing-in a hril vet laka thuhrilna hin a ur a. Ei, tulai chu ringtuhai lai khun suol a tlawm ta ti vet a. Suol hi a tlawm ta ti a. A san chu ieng lei khom ni lo, suola ei ngai a tlawm ta a. Mi thaw dan vawng an nawm, mi an thaw thaw an nawm ei ti a. Khawlai hmuna khom khan suol kha a tam bek ta naw ni chu ti. Kha lei khan hi khawvelin thim lai hin ei var suksuok ding chun suol kha a tlawm chun ei var tak tak thei naw ding a lo ni chu. Chuleiin chun ei hriet zing ding ringtuhaiin, ei hi khawvela hin Lalpa Pathienin nang le kei hi thawa var suok dingin a mi kohai ni ti ei hriet zing nuom a um a nih. Chuleiin chun inthim lai hin iengtin am a na nakie khan ei var suok ding ei ti chun ringumna le indikna ṭan ei ta, thil ṭha thaw ei ta, Krista nun mawi le hla phuoktu, Krista nun mawi le chanchin ṭha keima hin hmu an chak hlak. Tuhaiin am hmu an nuom a, inthima inṭhunghai le khawvel mihaiin Krista nun mawi le chanchin ṭha hi ei nun ei hmu an chakin an inrum a nih. Vawisunin Silver Jubilee ei hmangna hin ei ngaituo ding chu Jubilee ei hmang zo hnunga hin ei var hi te khaw tieng tieng am ei suksuok ding. Chu chu vawisunin ei thupui le thang fe nawk ei ta. Dar 11 a chen ven ta, minute 25 hril ta a. Minute 30 le ti vel le chang hmang tum ei ta. Khawlai hmun am var suok ei ta? Ei sungkuo a bikin nuhai chanpuol a ni vawituk hin ei sungkuo var suok ei tiu. Nuhai hi mawphurna tam tak el, a ṭhen chu sawrkar sin ei nei a, a ṭhen mission sin a, a ṭhen chu huon enkawl a, a ṭhen chu insunga nau le te enkawl a, ei buoi em em el a nih. Nuhai chau ti naw ngei ti, ṭhalaihai khom ti ngei ti, ei rengin nu le pahai khom, kohran ṭhuoituhai khom, khawlai hmuna am ei var insuok ei ta? Ei insung hi a hmasa taka var insuokna ding chu a nih. Po tienga Pathien thu ṭha tak tak va hril inla, hla mawi tak tak el va sak inla khom, ei insung mihaiin ei nia Krista var an hmu si naw chun iengtin am sungkuo var suok thei a ta? Chuleiin chun vawisun hin ei insunga kir nawk ei tiu a. Lalpa Isun hnuoia, a sunga khawhri tam tak hnuoia a hnawt suok lai khan Lalpa kuoma um zing a nuom an nawm. Ena chu Lalpa Isun kha kha iengtin am a ti a? In tieng kir nawk rawh. Lalpain thil ropui a thaw pek che hi i sunghai, in tieng kir nawk la va hril rawh ti a tir dei ni ka ti in tieng. Lalpa Isu chu ei nuom dan kha. Hi lai thu hin a sap ṭawnga chun take home the good news. Khawvel pumpui Council for World Mission-in hi thupui hi a hmang a. Chu ṭum chun kei khom Pathien lunginsietna zarin kha ka hril tak a, 2006 khan South Africa Durban-a kum ni 15 neka tam Mission Education Training-in ka zu umna chun take home the good news ti kha thupuia kan nei a. Ropui ka ti em em a, chu chun Lalpa Isun in tieng kir nawk rawh. Lalpan thil ropui a thaw pek che hi va hril. Vawisunin nuhai, Lalpan thil ropui a mi thaw pek hi hril ei tiu. Tho la var suok dingin ei ṭanna hmun ding chu sungkuo hi ni. Chuleiin sungkuo hi ei ṭanna hmun ding a na. Pulpit hmasa tak chu pu sungkuo hi na. Biekin hmasa tak khom a na, school hmasa tak khom a ni. Sawrkar chin tak khom sungkuo a ni. Sungkuo inrelbawlna fel ta naw leiin khawtlang khom a buoi a, kohran khom a hrat zo ta naw ni ti. Vawisunin ei sungkuo var suok nawk ei tiu. Isu Krista chanchin ṭha le nun mawi kha nuhai ei nauhai hmu hai sien la. Ei pasalhai khomin hmu raw hai se. Pahai khom ei nuhmeihai hmu raw hai se. Ei nauhaiin. Ṭhalaihai khom. Ṭhalai rawngbawlna nasa takin hla mawl mawi tak tak insaka lawm a um hring em em. Zani ta ṭhalaihai hla sak khawm a bit tawka hi ei hla sak thiem, ei nunghakhai hla sak khawm a ropui a, insit a um naw khawp el. Mizorama hla sak thiem ei ngai ta naw ka ti a. Ei rawlhai hi Lalpan talent hang pek zie cheu kha lawm a um a nih. Chu chun ṭhalaihai, aw, ei var suok ta lawm a um. Ei insunga ei nu le pahai ta ding khawm invar suok ei tiu. Ei nu le ei pan ka nau hi chu aw, Lalpa neitu tak tak a lo ni e, an hung ti theina dingin zing tho khawm inhnu naw mei niu. Ei nu le ei pahan tho ta ro ti chuk chuk kha chu maw, an tak deu ti ro maw. Lalpa Isun invar chu mi mithmun var raw se ti ni, khawnvar chu leikhawr hnuoia an sie chun a var thei der nawh. Ei var kha insunga leikhawr hnuoia sie naw mei ni va, var suok ei ti va. Chutaka chun ei sungkuo, ei nu le pahai ta ding khawmin Isu Krista hmel mawi kha ei nuna tarlang ei tiu ti hi a poimaw ka zuk ti em em el chu nih. Chuleiin chun ei sungkuo mihaia Isu Krista var kha tar suok tum ei ti va. A tawta chun khawtlanga ti ngei ti. Khawtlang hi hril ding tam tak um sien khawm tawite hang suk hril ta, politics-a hang ti ngei ti. Ei politics fepui dan hai, politics agent am ei lo ni ta, ei thaw dan hrim hrim hi te Isu Krista chanchin ṭha le an mawi am aw? Election ni hin Christian-hai khuoa buling put le ringnawtuhai hi ti a danglam am? Ei Jubilee inthokin a danglam naw chun ei Jubilee hi vawksa ei fak a, zani khan tangka tam tak ei se a thlawn el thei nih. Chu chun vawisuna inthokin Pathien hmingin ka ngen cheu a. Ei Jubilee hi inthokin danglam ngam ei tiu. Ei politics inkhel dan khawm danglam ta raw se. Chuleiin chun ei ram ṭhuoitu ding ei vote-na hin ei vote kha zawr ta naw mei ni va. Lalpa Isu Krista van khuo le tui, hnuoia khawmin khuo le tui nina pek ei ni kha te. Van nun angin hnuoia khawm kun nun tum ei tiu. Nangni chu tirko Paulan van khuo le tuihai in ni si a, a ti ni kha te. Van rama umhai khin iem an thaw ding aw? Vantirkohai khin maw? Van rama umhai khin iem an thaw aw? Politics angin vote indik lo takin mi vote khawm inrukin an thlak ring a um nawh maw? Chuleiin chun van khuo le tuihai ei ni a. Eini chu khuo le tui pahni ei nei a nih, hnuoia khawm kun citizenship ei nei a ni nawm. Chu chun van khuo le tui ei nina kha hi hnuoia khawm intarlang ei tiu ti hi ka zuk dit bek bek el a ni chu ti. Abraham Lincoln, America President-in voi 16-na politics an khel dan kha in hmu. Iem a na an voi tak el kha. America rama Negro-hai kha sal angin sawrin an um a, mihriem angin zalenna nei naw a lunginsiet em em el a. Anni ta ding khan nasa takin America President ni kha tum a. President a hung ni ta a, iem a na a thaw hmasa tak chu America rama zalenna thei thei ta lohai, Lalpa Isu Kristain a sandam nauhai, i sal anga state bawla an um kha a tuorna em em lei khan America President chu zalenna dar a vuok pek a ni kha. America rama salhai an zalen ding chun a hringna ding a tuor ding ti kha hriet vawng a nih Abraham Lincoln khan. Civil War tuor sungin dona khawm um a ta, a hringna khawmin a tuor ding a hriet a nih. Amiruokchu, aw, sal intanghai ta dingin suokna dar a vuok ta tho tho a ni kha. Chutaka chun Civil War a um a, a hnunga ama khawm kap hlumin a um a ni kha. Ei hriet ti ro maw? Chuleiin chun vawisun hin Lal i Christian-hai hi, van khuo le tui nun neituhai hi, hi khawvela Lalpa Isu var suksuoktu dinghai hin ei var hi political field-a khawm inlang sien la ti hi ei nuom em em el chu nih. Chutaka chun mani sina ei ringumna kawnga ti ngei ti. Ei office kaina hmuna khawmin ei office kaihai hin ama hi chu a danglam de aw, a mak dau e, eini ang an naw an mi ti am aw. Einihai Hindu-hai ang tho an ni te, ama khawm hi an mi ti el rawi dim ti hi vawisun hin ngaituo ei ti va. Ei office kaina hmuna khawmin in var chu mi mithmuin var raw se, tho la var suok rawh ti thupek hi hmang ei ti va, nuom em em el a nih. Eini a Pathien Thlarau Thienghlima sukvarna hin te suol ṭitna hi a mi pek am aw? Ei Pathien thu chun suol anga inlang ta po po a inthok chun insie kieng ro a mi ti a. Amiruokchu eini a var kha, eini a Thlarau Thienghlima var hin suol ṭitna hi a mi pek hlak am aw? An le a mi pek tak tak naw am a ni aw ka ti hlak a ni chu ti, ringtuhai lai suolna hi maw. Thil ding a tam ta lo. Corruption hmuna khawm hin aw, corruption a film naw khawm tam tak ei um a nih. Khel le indik lo taka fak zawngna kawnga khawm hin aw, Thlarau Thienghlima sukvarna hi aw, eini lai hin a la chieng tawk naw am a ni, ei sungrila Thlarau Thienghlim cheng hin ka ti hlak a ni chu ti. Chuleiin chun ei sinthawna hmunahai, corruption-na hmunahai khawm hin, Aw, in var chu mi mit hmun var raw se. Krista nun mawi le chanchin ṭha kha corruption fak rukna ding hmuna ka lo ngir ta a. A ni ngei, chu fak ruk ka thaw chun ka insung khawm changkang rawi naw ni. Ni lo ve hi chu, Lalpan a dit naw ni, ti ngam dingin inbuotsai ei tiu a. Khel hrilna hmuna ei chan ṭhatna ding khawm ni sien la, thukhela hming ṭhat nek chun thudik ei ṭana hming siet kha Isu hmingin chan ngam inla. Chu chu ni var insuoktirna ding chu ti chieng takin ei hmu a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei thupui hi theinghil naw ei ti. Kohran lai tlawmte ka zuk hril nuom nawk a. Kohran hi Lalpan a thisena an din a ni a. Lalpa Isun Peter kuoma chun, hi lungpui chunga ka kohranhai rem ka ta. Mithi kulbul kawtkharhai chun chu chu ngam naw ni hai a ti ni, vanram chabihai peng ka ti che a. Hnuoi chunga i sut taphawt chu vana sut ning a ta, hnuoi chunga i phuor taphawt chu vana sut ning a tih ti ni. Chuleiin chun kohranhai hi aw nuoma, et mi indun inkhawm ding ringawt a ni nawh. Lalpan vanram chabi mi pek a nih. Hi vanram chabi kawltu ei ni a. Chu ei vanram chabi kawl hin var suok ei tiu. Hnuoi chunga i phuor ti chu iem a na? Chanchin ṭha ei hrilna hmuna mihai Isu nei an ta. Chanchin ṭha ei hril nawna hmunahai chu inthinuoi an la um zing ding a nih. Hnuoi chunga i phuor ti chu vana phuor a ni ding a ni leiin kohranhai hi mawphurna rik tak pekin ei um a. Pawl association ang a ni nawh. Ka ngaituo hlak a aw, kohran ṭhuoi danhai khawm hi nasa takin ei chu khi ṭul de aw ka ti a. Kum 20 zohai dang, 30 hi khawvela la dam chun, nakie pui naw, association, sorkar association ei ti NGO hai anga inṭhuoi hu um pal a ti ti hu kan lau hlak a ni chu ti. Lalpan a thisena an din kohran a ni, hi kohran hi a thienghlim a ni, Lalpa Isu thiek a leiin, einihai khawm mi thienghlimhai chu ei ni a. Chu chun kohran sunga hin, Lalpa Isu Krista var hi, a kohran ṭhuoituhai khawmin tarlang ei ta. Mipuihai khawmin ei kohran sunga Krista var hi tarlang ei ti ti hi ei nuom bek bek el chu ni. Ringumna kawngahai dam, annawleh inkhawm pei nawhai hi Jubilee inthawkin aw, tulai inkhawm inthlada hi nasa takin ei rama um ta. Chuleiin chun inkhawm inthladahai khawm hi Jubilee inthawkin e, kei chu inkhawm pei ma tang ka ti. Pathien biek hi ringtuhai thaw ding a nih, ti ṭan ei tiu a. Sawma pakhat le fai ṭham dam thilpek tienga la thaw ṭha nawhai khawmin ei Jubilee inthawkin ei thilpek inthawkin var suok ei tiu, ti ka zuk dit bek bek el chu ni. Chutaka chun kohranhai hi khawvela hin Lalpan chanchin ṭha puongdartu dingin mawphurna mi pek a. Ei kawl vela Isu la hre nawhai lai khawmin kohranhai var insuong ei tiu a. Biekin sunga mawi takin inkhawm a, Pathien lai ngaithlak ei nungchang a mawi maw? Hieng angin bazar zawla khawm mawi sien la. Aw, ei sinthawna hmunhai khawm mawi raw se. Chutaka chun mihaiin Isu Krista var kha hmung an ta. Lalpa Isu chu chawimawiin a um thei ding a nih ti chieng takin ei ring a nih. Chuleiin chun unauhai, vawisun ei thupui hi, ieng hi am a na, tho thei lova mi siemtu hi tho tum ei tiu a. Ei var mawi tak el, Krista var mawi tak el peka ei var suok thei lo hi, var suok dingin vawisun inthawkin inbuotsai ei tiu a. Chu chun ei umna hmun inthawkin thoin var suok ei tiu. Nang a inbeng la, mithi lai inthawkin tho rawh, chuongchun Krista chun hung en var a ti che ti ni kha. Chuleiin chun vawisuna hi Jubilee hmangtuhai le inkhawmtuhai hi thoa var suok dingin Lalpan a mi ti angin, hi khawvel inthimna hmuna hin var suok, thoa var suok dingin buotsai ei tiu. Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen.